PINGA Ritorniamo a pingare Wow, ho fatto qualche amicinante point Oddio No, questo è lo scrigno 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 O PING A poco ping L'hai scrignato Ping a poco SCRIGNALO Ti scrignalo Ti scrignalo tu Per l'epoca ti scrignalo E invece ti dicono del banchi Lo scrigno quando arriva il banchi Adesso faccio il cancro Eh no Il cancrigno O PING soft от Forse sono scrigno Forse sono scrigno I danni... I danni di Ash Ho una blesse a, una volta neanche 5.5 cap Ho un안 Ted Orman Ed è still casese E' ero E poi scrivi PIZZA MATE adesso Pizza mape è degli sanno Non lo so, non lo so Pizzama che pinga BAM No Ok Inizio Pinga You're fucking hot and run, oh my god Ho metto il rematch Ha messo si Ha messo si Ha messo si The fuck Ho preso BAM Dai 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 Runner Ciderà Ecco, dai dai possiamo vincere E dai vi cade duplamente Ho fatto un duplete Ho fatto un duplete Basta Basta io ho Pinga E qui, pinga E non lo stun Hadego 300 tutto Ma tra mezzio, mezzio Ma la stavo urlando Mexish, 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 strike Mexish, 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 strike Oddio 3, 2, 2, 3 Ok E ci muori Tarabammelma! Oddio! Oddio mi sta shottando! Ma salta! Faccio Maxium e cado! Leggi! Questo gioco è di Impulse però! Questo gioco è fatto bene! Spam! Spam! Oddio! Spam! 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 No, questo è lo scrigno